I was telling her. Oh, dydd Gwener o'r diwedd. Diolch byth. Dydd Gwener, yay! But yeah, this week was good, Mam. All good. And how's the work going, love? Well, yeah, the course is good too. I like the lecturers, except for the mad woman who takes drama and made us all run around the hall pretending to be different animals so we could see how the kids would feel doing that. Ww, roedd athrawes fel 'na gyda fi, lefel A drama. Hi Mrs P! Release your inner animal and let the lion roar, she would say. Gotta run. Gweld ti later, Blod. You coming back home again this weekend? Well, I was actually thinking of staying this time. I've got an essay to write and there's a party tonight. Oh, you have fun now. Bore da, Lily. Bore da, Mrs P. Bore da, Mared. Oh, listen to you speaking Cymraeg. I just said bore da, Mam. It turns out that Mared is used to speaking Welsh all the time with all her friends. The least I can do is say bore da. Too true, love. I'll need to use Cymraeg on my placement with the kids, so I'm definitely in the right flat. Right, bye. I love you. Okay. Ti'n mynd i'r parti toga heno? Uh, ydw, dwi'n meddwl. Oh, diolch byth. O'n i'm ddim eisiau mynd jyst efo'r boys. Efo'r boys? O, gyda'r boys, maen nhw'n deud yn y de. Dwi'm eisiau mynd gyda'r boys a jyst fi. Be da ni'n mynd i wisgo? Wisgo, gwisgo to wear. Um, I don't know, I was just thinking of using the bed sheets to make a toga. O, ia, grêt, a fi. Ond mae gen i faner y ddraig goch hefyd. Siŵr bod genna fi'n sbar. Faint o gloch mae dy ddarlith ola di heddiw? Darlith? Gwers i lot o bobl, darlith. O, um, dwi'n gorffen am hanner awr wedi dau. Ti? Dwi'n gorffen am ddau ar bnawn dy Gwener. Um, do you want... Do you want... Wyt ti eisiau meet here? Cwrdd yma. Um, and we can try making toga costumes. Ia, yeah, grêt. Wela i di am am dri. Iawn, wela i di wedyn. Ta-ra, Mared. Okay, what was our word? Darlith. Deep breath. Darlith un. Dw i'n dod. Helo. Hiya, ti'n okay? Ydw, diolch. Good run? Ie, yeah, uh, es i'r parc. Oedd tunes da gyda fi, so ie, yeah, oedd e'n neis. Mae darlith gyda ti, oes e? Um, ydw. Oh, is that right? Never get the yes is right. Oes. So, oes. Mae darlith gyda fi. Mm -hmm. Child development followed by the psychology of teaching and learning. Beth amdana ti? O, oh, dwi'n lwcus. Does dim darlith gyda fi ar ddydd Gwener. Lucky for some. A mae digon o waith gyda fi. Dau draethawd, two essays, erbyn diwedd wythnos nesa. Oh well, rhaid i fi boeni amdanyn nhw wythnos nesa. A dwi'n coginio i bawb heno, cofia. Spag bol, dwi'n meddwl. Wel, dyna'r unig beth dwi'n gwybod sut i goginio a dweud y gwir. Nice. Dwi'n hoffi spag bol yn fawr. Mam's is bendigedig. Hei, dim pwysau nawr. Dwi ddim yn dda iawn am goginio. Fi'n siŵr bydd e'n lyfli. Anyway, uh, got to go, ond na i weld ti heno? Ie, yeah, wela i di. Mm, mae hwn yn lyfli, Elis. Ydy, ond ond ble mae'r parmesan, mate? Dyn ni ddim yn gwesti pum seren nawr, ychan. Mae cheddar yn y ffridge. Cer i nôl e os ti eisiau caws. Grated cheddar. Philistine. Here you go. Spag bol, Crispin. And a spag bol bendigedig it is too. Bysa diolch yn neis. Diolchodd e gyda'i lygaid. Mae'n cymryd sbel i setlo mewn siŵr o fod. Mae Ynys Môn yn bell. Oes homesickness arno fe? Mae'n bosib. Falle. Dw i'n meddwl fod yn shy. Hiraeth. Am Lundain ella, ia? Ond ddim am Ynys Môn. Pam Mared? Because someone who doesn't speak Welsh couldn't possibly be homesick for Wales. Or appreciate the beautiful landscape of Ynys Môn. Or support the Welsh sports teams. Falle ddylen ni ddim judgo fe. Dyn ni ddim yn nabod e'n dda. Dwi ddim yn golchi'r llestri heno. Nes i'r spag bol. Beth am wneud llestri fory? Mae'n amser parti nawr. Pa gerddoriaeth maen nhw'n chwarae mewn parti toga? Bach o Roman rap? Romans, Romans. Roman rock? Neu, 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 neu. Neu, beth am bach y tsunami pan dyn ni'n gwisgo? Alexa, tsunami. Diodydd mewn deg? Iawn ta, ond dwi'm yn gwybod pam bod ni'n cael parti i ddathlu'r Rhufeiniad yn concro'n gwlad ni. Ti? Can bach i'r cogydd. Diolch. Croeso, ladies! Waw, chi'n mynd fel Shirley Bassey ydych chi, ferched? Fydd na ddim bowio i'r Cymru Rydd, Rhys bach. Iawn, whatever. Dim gwleidyddiaeth heno, Mared. Couple of drinks am y cyn i ni fynd i'r parti? Beth chi eisiau? Sgynnon ni fodca? Oes. Ti. Lily? Ga i win gwyn, please? KK. Dyma ti. Hi. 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 Wow, that is one splendiferous outfit and sbaredigaethus. Nice. Nero, right? Nero? Dwi'n ddim yn deall. Na fi chwaith. Rhyw joke bach Saesneg, mae'n siwr. Elaborate garland, violin. Nero was supposed to have played the violin whilst Rome burned. Ancient history level A. Glad I remembered something. Chi'n meddwl bod e'n ware, tybed? Mozart, mae'n siwr. Wow! Llwyn on. I'm a fiddler rather than a violinist. Mae o'n un da hefyd, chwarae teg. Diolch. Ti'n siarad Cymraeg? Not really, but I understand everything. 80 years on Ynys Môn, and a father who spoke Welsh to me, even when we were in London, kind of does that for a person. Cymro arall yn y fflat. A ti'n dod mas 'da ni heno, boi. Artist arall yn y fflat, dwi wrth fy modd. Beth am chwarae jig a gawn ni bach o ddawnsio cyn mynd i'r parti?